mehed lõhnavad kased, kui nendesse vajutad hõguva näo ja pühapäev hinges sind uskuda laseb, et õnne vaid kauguses kukkuvad kaod. Oh, kiruta, lennuta, linalak neidu, kel silmist nii kelmikaid sädemeid lööb. Ei sellist küll maailmas kusagil leidu, kui Saaremaa heinamad juunikuu. Ei sellist küll maailmas kusagil leidu, kui Saaremaa heinamad juunikuu. Ma ei ole unustanud ühti korda veel. Mõne jääb küll toore, kurad. Ma pean selle hunni sinna peale. Räägi, kuidas me selle põlema saame. Ta on nii märja. Kõik, see oli hea vale. Ma just ka oli... Ei meeldi mulle. Ta oli nii hea vale. Ma oskan kentti. The sun goes down. Doesn't matter where we are. Doesn't matter where we are. Põrsus pump tegi pingil pumpsu. Spungile. Ei, nüüd on tõesti väike. Ma mitte mitte olema watermeloniga praegu. Tomaatiga või? Ei, ma räägin tortilla. Нет, нет, нет! Нет, мальчик, нет, нет!